Anlatmama gerek yok, görüyorsunuz. Anfaş Antalya fuarındayız. Lezzetin hamurunda söke var, işçilikte bayram. Biraz tabii hayal gücü, biraz da yetenek, çaba birleşerekten pastada yaptığım şeyleri de ekmekle bayram etsin diye böyle yaptım. Gördüğünüz gibi Tweety, Mickey Mouse, Donatello gibi şeyleri de yapıyoruz. Sevmiyorum sanatı bensiz. Gördüğünüz gibi Seddül Bayır ekmeğimiz, dekorlarımız, anlatmama gerek yok, okuyorsunuz. Lezzetin hamurunda söke var. Herkes söyler senin işin zor bayram. Kolay olsaydı bu kadar lezzetli olmazdım. Artı bayram olmazdı. Gördüğünüz gibi fuarda Passat bayimize destek oluyoruz. Tüm güzel insanları, meslektaşları Antalya fuarında bekliyoruz. Fuarda bayram var. Fatih Ustam, Kemal Ustam birlikte çok güzel, gördüğünüz gibi bir standımız var. Köşeyi dönmemize gerek yok. Köşeyi döndük. Herkese saygıyla, selamla uğurluyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin.